Ketahuilah wahai para istri, kalau engkau mempunyai suami yang sangat baik dengan bapak ibunya, dia Allah suami yang penuh berkah layak membuahi rahimmu untuk melahirkan anak yang soleh. Begitu sebaliknya wahai laki-laki yang baik. Jika istrimu adalah anak yang sangat berbakti kepada bapak ibunya ketahilah rahimnya rahim yang layak anda buai untuk menjadi rahim yang subur mengeluarkan anak yang soleh itulah yang harus kita hadirkan dalam hidup rayuan dahsat bukan yuk kita bulan madu di atas awan bukan tapi rayuan dahsat adalah begini sebuah contoh coba anda terayu atau tidak suami anda ngajak anda pergi ke warung ke supermarket ke toko belanja padahal anda hanya perlu minyak goreng satu kilo suami anda beli dua kilo Gula satu kilo Suami anda beli langsung Nambah dua kilo Anda bertanya Bang untuk apa sih bang Sudahlah dek Tambah saja satu kilo Sudah ditambah Pulang sampai di rumah Anda ngerapikan Yang satu kilo Anda susun di rak Cuma yang satu kilo Anda bertanya Bang yang satu lagi mana Dibungkus sama suami anda Kok dibungkus bang Ia yang Mau diapain mau saya kirim. Kirim ke siapa? Ke ibu. Ibu apa? nggak sudah meninggal. Bukan ibuku sayang, ibumu sayang jatuh cinta langsung tuh istri. Ya Allah, suamiku ingat ibuku, aku saja belum mikir ibuku. Ternyata rayu itu gampang. Indah itu mudah, indah itu dengan keindahan. Itulah pelajaran yang akan yang kita hadirkan di sini.